Pini Therepo niphai 1 arni Singhason constituency keparlo Tikoklangso Sarbura Teron arong along ingdeng kethom Kronjang mate Teron Chingrum Amei kepadopon. Sonsi adap porphai 10 apor pen vur mathaponsi pangchengponlo. Alanglitum pen Kronjang kachingrum amei pi apotsi bipon nangkok ma pu alanglitum pen mei along chethanpon. Lapen bangso Kronjang kachingrum along ke dhorom chipupe pen Kronjang tangte Kronjang. Lasi pining Singhason ahavar biponlo, moning abangke Langpher ahavar alongsi biponji pusi alanglitum pen nangthandun. News Desk Report, TK News. Pini Therepo chiklo niphai 1, la Kronjang Chingrum Amei ningkan kethom kepleng, ingdeng kethom kepleng angdeng pini ke nelitum vur kematha setame, bumut bukan ta mesen lapen inghoi alangpong la ta mesen. Lasi nelitum la Kronjang kachingrum amei, la kachingrum amei lake nelitum Teron, Kongkat, Langne, Milik, Suho, Sukrap la do-an setame nelitum chingrum rapet. Lapen dhorom setame nelitum thang kachebat avepin pensi nelitum chingrum rapetlo. Aron ban ave, aron kimi ave, sob nelitum chingrum rapet. Lapen nelitum keparju, lapen kachehang kacharni an setame nelitum aphan aning nang arongdun pikpik, nangchododun pikpik, lasi alanglitum pini setame nangkachetongdun un-e atum ta dokok. Lang setame alanglitum aphan setame chorolo, alanglitum ta ilitum Karbi akhei atum ke nane, biya do, chojun do, lapuson ta dokok apotsi alanglitum ta nangchetongdun thekthedetlo, lasi mo aningkan kaprek setame alanglitum ta nangchetongdun thekji, lasi alanglitum aphan setame chorolo lapen non ladak nangchetongdun an atum aphan setame ilitum ahin pen la committee hoi ahin pen alanglitum aphan setame choroponlo. Don ko-anlo chetong ke nelitum? Nelitum totally ke dak enem 60 ne 70 ne adon aphai abang nelitum chetonglo. Singhason constituency chot ma? Singhason chot kali, nelitum ke all Karbi Anglong si nelitum kemanglo. Abang ingdeng ko-anlo? Ingdeng kethom angdeng. Ingdeng kethom dei. Non nanglitum la ke, laso amei kedengpo laso abangke koso constituency lo lapen kopi arong? Dak ke 20 nong Singhason, Sarbura Teron arong, dak ke arong asarthe ahem iklo. Nanglitum kopi akemang pensi labangso kachingrum? Nelitum akemang ke la, nelitum ke phutung anuttin setame mane chebap bepinji aphan aron ateng pen chehang longveji, mane punu aron te punu chehang long nangji, pisar aron te pisar chehang longve nangji laso aphan. Tung pangdon. Tung chepangdon aningkan asek pen lalo nelitum ke. Te kevangjilang aningkan setame biponlang? Kevangjilang aningkan tame biponbompo nelitum ke. Pining ke Singhason lo, lasi moning abangke kaprek a constituency along keponji aphan. Oh, kalang, moning ke Langpher si bidam. Langpher. Ave, ave. Cherapdunde. Nama ke latum hanghelang hedi. Hanghelang. Kecherap ta hanghelang. Nelitum hanghelang, nahok seta hanghe. Nelitum methang tangka pen chirungsi nelitum klembomlo. Don isi, don pen ko-an lo ne? Don pen sika 300. Lapen aning mesen atum pulote 500 nangpidun atum do. Tarabasa Jirpo Cherap Society ahin pen chopatirpi ponsi Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimodun. Karbi Anglong adang do-an sitame karlitang Ru Semsonsing Ingti lake ili Karbi akhei aphan Karbi Anglong District nangvanpi pen ili non Karbi atum sitame dolongbomlo. Lason thakthaksi Thangthang niphai 28 Durmi arni Phuloni constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Tarabasa Jirpo Cherap Society ahin pen chepatirpi ponsi karlitang Ru Semsonsing Ingti karli arni chikimodun. Lapen bangso kachikimo along alohi aman pen social worker Sabina Teronpi sitame chetongdun. Mei along alangli kaningje pon ke moning asengkan pen Tarabasa along ta karlitang Ru Semsonsing Ingti akumlin sitame kasemar ponji aphan bor-i ponpo pusi ningje pon. Phuloni pen Siva Bey, TK News. Ladak pathu aklam along nelitum Tarabasa Jirpo Cherap Society ahin pen Ru Semsonsing Ingti chikimo labangso asai dengponlo, lasi pining pen ansi nelitum ningkan kethom an choptanglo, lasi moning pen sitame nelitum ansose si sikdang ponbomlo, lasi jurang jilang sitame nelitum pining dia sonthot sitame nelitum chikimo ponji aphi alangliphan nelitum Karbi Anglong adang sitame kadokave sitame alangli hemprek district kevang cheng lo, lasi alangliphan ke kadokave ta kachikimo abang kenangsot, lasi pini nethot sitame nelitum ladak Jirpo Cherap pen nelitum pachipon. To, pining 2023 aningkan Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo ingdeng 65 dak Tarabasa Jirpo Cherap Society hoi pensi nelitum alangliphan chikimo asai dengponlo. Si nelitum pini baji 5 pensi chengponlo. Nelitum milur kekai alangliphan kachikimo angthek, la tame nelitum dengponlo. Lapen nelitum labangso amei along nelitum dak Phuloni havar along kethe keding sar atum, baideo atum, nimarli atum nangchetong do. Si non abang nelitum penang pen hong thom nelitum alangliphan kachikimo asai dengponlo. Si pini nelitum Jirpo Cherap Society hoi pen nelitum kachophapon alohi atum aphan chorolo. Lapen Karbi Anglong arat aphan ta nelitum ahoi pen, nelitum amei ba committee hoi pen nelitum kachiningri kangtung ke lapu henlo. Ilitum alangliphan ke ilitum kachikimo kenangsot anuttin abangphutin setame. Ke alangli keja pen, alangli a-leadership hoi pensi ilitum pini arni kan Karbi Anglong district ba ilitum Karbi Anglong pu kachipu longlo. Si ilitum kevangjilang aningkan aphan tame ba mo mo ave an tame ilitum alangliphan chikimo ponver nangji. Lapen alangliphan tengne ne jang nangji. Lapen nelitum Jirpo Cherap Society hoi pen ke nelitum kevangjilang aningkan aphan 2024 aningkan aphan tame nelitum non pen chesik chedangpo. Lapen amei setame apran setame nelitum pathe muchotji. Lahelo. Pini Thangthang tarik 28 arni labangso Ru Semson Sing Ingti aphan, karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan labangso pachetongdunsi nelitum ahin pen alangliphan labangso milur kekaidun a-program dengponlo nelitum Jirpo Cherap Society ahin pen. Lasi kevangjilang aningkan abangke la-an sose si patheponpo lapen neli laso message, neli isi message kipi kangtung abangke lalo je ilitum Karbi akhei aphan ke song apinpo lo. Lasi ilitum adontin abangphutin atum ta kaiketa Semson Sing Ingti aphan abangke ilitum alang ahok lo tema, arnam arni mane lo puvoiphit sitame ilitum ining along abangke kaiketa alangliphan parengver nangji. Lapen laso message abang lalo, adontin ta bang komane, kopine ason laso a-celebrate asonsi ilitum ta kopine ahut asonsi adontin ta milur kachekai ason athaksi pining ve ason ke adontin ta labangso milur chekai reppo pusi kevangjilang aningkan pen abangke neli kadokave ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen pachiniponlo lapen chiningrilo. Lasi